Ҫулсерен пирӗн республикӑра ӑнтӑлуллӑ та мал ӗмӗтлӗ ҫамрӑксем Анлӑ Атӑл ҫамрӑклӑхӗ фестиваль-конференцие пуҫтарӑнаҫҫӗ. 20-мӗш хут иртекен ӑслӑлӑхпа пултарулӑх конкурсне кӑҫал 480 ытла ӗҫ тӑратнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышне вара чи тивӗҫлисем ҫеҫ лекме пултарнӑ. Пуҫласа Анлӑ Атӑл ҫамрӑклӑхӗ фестиваль-конференци пирӗн республикӑра 1999-мӗш ҫулта иртнӗ. Вӑл вӑхӑтра ӑслӑлӑхпа пултарулӑх ӑмӑртӑвне 500 ытла ҫамрӑк хутшӑннӑ. Ҫулсерен конференцин ячӗ-сумӗ те, унта хутшӑнакансен йышӗ те ӳссе пынӑ. Финала кӑҫал 300 ӗҫ лекме пултарнӑ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче 3-мӗш курсра вӗренекен Алена Алексеева конференцие иккӗмӗш ҫул хутшӑнать. Хальхинче пулас журналист Великобританири чи паллӑ хаҫатсене тӗпчеме шутланӑ. Мӗншӗн эпӗ Англи ҫӗршывне суйласа илнӗ? Мӗншӗн тесессӗн Англинче пахалӑх хаҫачӗсен пӗрремӗш Англин пахалӑх хаҫачӗ 1785-мӗш ҫулта пуҫланса кайнӑ. Англи ҫӗршывӑн The Times, The Independent, The Guardian хаҫатсем вӗсем пӗтӗм тӗнчипе чи тӗслӗх парса пыракан хаҫатсен шутӗнче тӑраҫҫӗ. Тӳресен пӗтӗмлетӗвӗпе журналистика секцийӗнче шӑпах Алена Алексеевӑн ӗҫӗ палӑрма пултарчӗ. Анлӑ Атӑл ҫамрӑклӑхӗ фестивальте вӑл лауреат ятне тивӗҫрӗ. Журналистика направленипе эпӗ эксперт. Пӗтӗмпе 5 ҫын панӑ Чӑваш патшалӑх университетӗнчен. Ытти ҫулхине те ҫавӑн пекех панӑччӗ, 8 ҫын таран та пулнӑ пирӗн. Студентсем питӗ активлӑ хутшӑнаҫҫӗ. Хаваслансах презентацисем хатӗрлеҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрисен доклачӗсем малтан вуланӑ тӑрӑх 15, 18 страница таран анализ туни, хӑйсем тӗллӗн ӗҫлени пире питӗ савӑнтарать. Ҫӗрпӳри аграрипе технологи техникумӗнче вӗренекен Елена Андреевӑн ӗҫӗ пултаруллӑ ҫамрӑкӑн пулас профессийӗпе тӳрремӗн ҫыхӑннӑ. Пӗчӗкренех ҫӗлеме юратаканскер конференцире вӑл хӗрарӑм тумтирӗпе паллаштарчӗ. Ӗҫе ҫӳремелли тум меллӗ, ҫав вӑхӑтрах хитре пулмалла тет вӑл. На жакет отходил 8 часов. Это Пӗтӗмӗшле каласан, ҫак жакета ҫӗлеме мана 8 сехет кирлӗ пулчӗ. Хавхалану ҫӑлкуҫӗ пур ҫӗртен те тапса тӑрать. Калӑпӑр, хаҫат-журналта та, интернетра та паян темӗн те пур. Ҫав вӑхӑтрах ҫут ҫанталӑк илемӗ те ҫӗнӗ шухӑшсем ҫутатма пулӑшать. Философи, электротехника, машиностроени, экономика, культура. Пурӗ конференцире 12 енпе 43 секци ӗҫлерӗ. Вӗсенче наукӑпа кӑсӑкланакан ҫивӗч ӑслӑ хастар ҫамрӑксем хӑйсен тӗпчев ӗҫӗсене хӳтӗлерӗҫ. Лауреат ятне, паллах, пурте тивӗҫеймеҫҫӗ. Ҫапах та фестивале хутшӑнни пуласлӑхра пулӑшасси иккӗленӳ ҫук. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.